Nijang Karbi Anglong Chintong Constituency Kaparlo Mora Pangcho Arong Mikar Sarburat Terang Asupuarta Ningkan Kripri Thong Terang Amitang Aripen Hem Kachewang Ahu Toar Ingbeng Habit Aphak Thong Terang Aphan Tengkeng Dun Pen Amek Ahir Intang Rak Anpin Pusi Parangki Birtalong Dun Non amat umpanai blok PHC along se kachiwan jiapan pura apar Chintong Development Committee amai kamsing bela pen alang li risang huatum umpanai hospital anwanlo alang li tum kiduk tektik sai kacuti ki pen si kacupang rengchot lasi non amat alang li se kachelang jiapan dame akisung dokoklo lasi lapuson akisung kepo abang apan Prodip rong pita me kachelang dun akinang sot lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram rong hangapan tame kirap dun jiapan kachuningri paduk Hello pini labang so di damarat pen kaci bohong ngabang lo mate alang li kiduk methang apo kacilana ya phansi alang li bang harit an dam lo jaru chapan dam pen methang awar sai ko klem lo lasi EMC matum pusetame nanglang dunji lapen nilitum kasing hon bang aphan kerap tekne CM tuliram rong hang alang li nang rap dun popusi nilitum hin pen ning tepon lo